Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Hello, Sierra Leoneans. This na the voice of the unshakable, commonly known as Mr. Salone. As today made for be the 24th of September 2024, please, Sierra Leoneans, una listen and share this message. Today, I get a very important information again for bring out to every Sierra Leoneans. De ke swope, dɛn mɔs swop, usay wi ol, na de wi go ol. Natin nɔ go mek wi lɛf de, ɛn natin nɔ go mek wi kɔmɔt de. Usay wi dɔn ol so, na de wi go ol. Usay wi dɔn tinap so, na de wi go tinap, fellow Sierra Leoneans. Today, I want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl Gɔd tɛnki. Lɛ wi ɔlwez de aprishiet Gɔd. Ɛn Gɔd de fɛt dis batul fɔ wi. Fellow Sierra Leoneans, di trut na in go las, ɛn di trut go sɛt wi fri. No mata di propaganda, no mata di lies, no mata di mami kɔs, no mata di intimidation, di trut na in go las. A de kɔntinyu fɔ kɔl on each and every sober-minded, patriotic Sierra Leonean. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre to God against bad politicians. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre to God against bad social media orators, against bad bloggers. Lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre to God against bad leaders na di APC and the SLPP. Today, wi ɔl no wetin de go ɔn na Sierra Leone. Wi ɔl no wetin de go ɔn na di APC. Lɛ wi ol Gɔd wit wi tu an dɛn. If yu na Muslim, nɔ fɔgɛt fɔ go de lɛf yu tu rakat, fɔ go de gi yu Al-Fatiha ɛvri de against bad politicians. If yu na Christian, lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de le wi klasin prea against di pipul dɛn ya so today na Sierra Leone. Sɔm man de na media fɔ kɔlɛkt mɔni frɔm so-called politicians dɛn fɔ kam ɛn disiv di grassroots. Bɔt na mi ɛn yu prea dɛn go expose ɛn disgrace ɛn destroy dɛn pipul dɛn de wit dɛn families ɛn dɛn generation yet unborn. Lɛ wi ol Gɔd wit wi tu an. Di trut na in go las, fellow Sierra Leoneans. Today, wi dɔn de si a lot of propaganda na di social media. Yu no, wi dɔn tɛl Maada Bio, dis motoka we dɔn stat fɔ muf so, pas di fuel dɔn o, ɛn ivin if di fuel dɔn, wi go refuel dis vehicle. If wi gɛt US military Air Force One plane go land na Sierra Leone fɔ go refuel, lɛ una no se dis jɔni, nɔbɔdi nɔ de kam dɔŋ. Wi ɔl de go ɔntil wi rich de. Ilɛk di fuel finish, wi go land na di next available point, wi refuel dis motoka, bɔt wi de go ma usay wi de go, wi mɔs rich de. Di trut na in go las. Ɛn di trut na in go sɛt wi fri, fellow Sierra Leoneans. It is not about wetin Mr. Salone de kam tɔk. It is not about wetin Madam Ade Big Fool Bayo de kam tɔk. It is not about wetin SLPP bloggers de kam tɔk. It is about the reality. Na in mek today wi ɔl si Samura Kamara keep quiet bikɔs usay in dɔn ol, i biliv in wetin in ol. Wi de si Maada Bio de go jomp jomp, tek delegation frɔm Sierra Leone fɔ go na IMF, fɔ go na MCC. Naw una si aw dɛn go tɔn dɛn dɔŋ. Why? Bikɔs di trut na in go las. Dis gay tek a whole delegation fɔ go na IMF. Nɔto di mɔni Maada Bio nid na IMF. Nɔto di MCC mɔni i nid egen. Wetin Maada Bio want na recognition. Maada Bio 100% no se as soon as IMF gi am loan, meaning dɛn dɔn recognize in gɔvmɛnt as a legitimate government. Bɔt today, upon ɔl di delegation we i go wit, upon ɔl di APC leadership we i go wit, natin nɔ de fɔ write home about. I go na MCC, natin nɔ de fɔ write home about. Fellow Sierra Leoneans, de ke swope, dɛn mɔs swop. Usay wi ol so, wi hold on democracy. Di US gɔvmɛnt se dɛn biliv in dimɔkrasi, dɛn stand fɔ dimɔkrasi, they are the father of democracy. If today we want to see where the US government will legitimize an illegitimate government, na Sierra Leone. Wi want fɔ si. Wi want fɔ si usay di US go kam ɛn rɛkɔgnayz Maada Bio as a prɛsidɛnt we i nɔ gɛt rizɔlt fɔ sho se yɛs, in na prɛsidɛnt. Afta di Carter Center dɔn kam ɛn sho openly fɔ se Maada Bio nɔ genuinely win di ilɛkshɔn. Afta di European Union ɔbzavas dɛn dɔn mek am openly se Maada Bio nɔ win di ilɛkshɔn. If truly ECOWAS stand fɔ dimɔkrasi na Africa, na West Africa, we want to see it manifest this time. Right? So today we hold on electoral justice. As Antony Blinken mek am very clear se dɛn nɔ go issue visa, dɛn go gi a visa ban to ɔl di wan dɛn we kɔntribyut by rigging election na Sierra Leone. Dat patikyula pozishɔn dɔn sho se the elections was rigged. Dat patikyula pozishɔn dɔn mek di wan ol wɔl fɔ no se Maada Bio nɔ genuinely win di ilɛkshɔn. Wetin egen una want fɔ yɛri ɔ fɔ si, Sierra Leoneans? Lɛ wi alaw lɛ di prosɛs go ɔn. Right? Today, most ɔf di wan dɛn we de na di APC, we de kam ɛn de ɔndamayn di prosɛs, dɛn de du am why? Because the ball has been blind. Dɛn nɔ de si. Samura Kamara dɔn ɔf layt. Na in mek today una wach, there is no message. Ivin di wan dɛn we bin de gi mɛsej to Madam Ade Bigful Bayo, mɛsej nɔ de egen today. Di onli tin wetin yu kam yɛri today, Samura go mit Maada Bio, wi no. Samura Kamara se di ID kad fayn, i prez di ID kad, wi no. Samura Kamara se lɛ wi go to di ilɛkshɔn, ivin we Ernest Koroma se lɛ wi nɔ go to di ilɛkshɔn, wi no. Samura Kamara dɔn sɛl gem, wi no. Samura Kamara nɔ de tɔk, wi no. Wi want fɔ yɛri sɔntin nyu. Dis ɔl dɛn tin ya so na ɔlwez na nyu skin tight. Wi want fɔ yɛri sɔntin nyu, but there is nothing to talk about. Right? Because the light has been off. Dɛn nɔ no wetin de apin today. Dɛn nɔ no wetin de kam insay. Dɛn nɔ no wetin de go na do. Yu ɔndastand? So, bɔt na wan tin a want fɔ lɛ each and every grassroots no. Una lisin to Kalifa Koroma in intavyu na wi yad. I mek am very clear. Ivin we wi yad dɛn bɔndul ɔl di kwɛstyɔn, o, Samura Kamara se lɛ wi go to di ilɛkshɔn, dɛn go protɛkt wi vot, dɛn nɔ si, dɛn go to tripartite, naw wi de wet fɔ ECOMIG. I mek am very clear to dɛn. Di man rispɔnd very calmly. I se, "But we are seeing progress." I enlighten certain tin dɛn we mek dɛnsɛf sɛf dɛn wach dɛn se, "Wow." Una fil se na dɛn big ful dɛn we una kin de go intavyu. Una de go tek dɛn, dis idiɔt we kɔl insɛf lida na palimɛnt, Abdul Kargbo, go put am, go tɔk rɔbish. Una si aw Kalifa andul di sityueshɔn? I ansa una responsibly. I ansa una according to the laws. I mek tins very, very clear. So ɔl dɛn tin ya na a trap dɛn we dɛn bin dɔn sɛt fɔ distrɔy di dimɔkrasi na Sierra Leone. Yu ɔndastand? So today, if wi dɔn de si tins dɛn de kam awt, Maada Bio gɛda a huge delegation, go na MCC, i nɔ sɔksid. I go na IMF fɔ go lɛn mɔni o. Naw, oke, beg, gi mi mɔni, a beg de, gi mi mɔni, una nɔ gi, dɛn nɔ gri fɔ gi yu. I dɔn beg dɛn naw mɔni. If, oke, wɛl, wetin una prɔmis wi naw, una gi mi am naw. Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ go gi yu." I se, "Oke, wɛl, naw una lɛn mi naw. Mi de gi una bak, una lɛn mi." Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ go gi yu." Ebo, wetin egen una nid fɔ ɔndastand wetin de go ɔn? Di man go beg, dɛn nɔ gi am. I go fɔ go bak. I se, "Oke, di wan we una prɔmis wi naw, pɛn chɔch pepa, we una tɔk se yɛs, una go gi mi dis mɔni ya so. Una gi mi dis." Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ go gi yu." "Oke, una lɛn mi naw, IMF." Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ go lɛn yu." Na wich disgres we pas dan de? Dɛn today, wi de si dɛn de rispɔnd aw di Council of APC Media Bloggers wit di auxiliary dɛn, dɛn dɔn kɔnfyus di wan ol gɔvmɛnt ɔf di SLPP. Today wi de si naw Alpha Big Fool Khan de go na Port Loko, de go ol mitin wit paramount chif dɛn, de tray fɔ tɔk to dɛn abawt Echo Milson. Wi nɔ gɛt ɛni strɛs. Na una de go vidio ECOMIG dɛn depo. Na una de go du vidio, go du ɔl kayn tin. Wi nɔ de tɔk. Usay wi de, na de wi de. Usay wi ol, na de wi ol. Una wach Alpha Khan. Una wach Alpha Khan we in bɛlɛ, na soso bɛlɛ ɛn ed na in dɔn lɛf. Una de si di kwashiorkor siknɛs imej pan di pipul dɛn bikɔs dɛn strɛs, dɛn dɔn si wetin de kam. Una go aks dis gay na Port Loko, wetin na in nem sɛf? Dis idiɔt, dis Kamara gay, wetin na in nem? Dis una kampen chiaman ɔ whatever. Rayt? Una go aks am naw, insɛf sɛf dɔn gɛt am klia naw. Rayt? We kɔl insɛf Kombo. Kombo dɔn gɛt am klia naw fɔ se Maada Bio in gɔvmɛnt de go tru legitimacy crisis. I dɔn gɛt am klia. Dis Kombo Kamara go mit Juldeh Jalloh, aks am fɔ jɔb. I se in no se di APC nɔ go gɛt pozishɔn de egen bikɔs di grasrut dɔn frɔn at dɛm. Bɔt duya, mek Juldeh Jalloh gi am say fɔ wok, lɛ i gi am jɔb. Juldeh Jalloh se, i se, ɛnti, yu dɔn si naw wetin wi de, pa? I se, yu no wetin wi de go tru naw. I se, bɔt una ɛp wi, lɛ wi sɔksid. If wi sɔksid in dis, dɛn legitimize wi, yu go bi di fɔs pɔsin na mi list frɔm di APC. Dis na di rimaks we Juldeh Jalloh gi to Kombo Kamara. I se, yu go bi di fɔs pɔsin na mi list if dɛn legitimize wi. Naw tide, di badɛst nyuz we Kombo Kamara dɔn risiv, IMF rifyuz fɔ gi dɛn lon upon ɔl di dɛligeshɔn we dɛn go wit. Tek wan ol ambasadɔ na Saudi Arabia, kɛr am go na Amɛrika fɔ go beg. Tek di fɔrin afia minista, kɛr am go. Chif minista, kɛr am go. Ɔl kayn pipul dɛn, una kɛr dɛn go. Jɔs fɔ go beg, dɛn nɔ gi una natin. Minister of Agriculture, natin dɛn nɔ gi una. Lɛ una si se dis ɔl na signal, bɔt a go kam ple fɔ una sɔm tin dɛn we go mek unasɛf sɛf si se there is success on the way, fellow Sierra Leoneans. Ɔl dɛn tin ya so we dɛn de du, dɛn de du am fɔ disiv di grasrut. Fɔ lɛ una si naw, Maada Bio de sɛn a ol dɛligeshɔn, Alpha Khan, wit dis Jeneba Kaloko we kɔl insɛf General Kaloko. Dis Jeneba Kaloko, Alpha Khan wit jɔnalist dɛn go na Lungi, go na Poloko, dɛn go ɔl mit wit paramawnt chif dɛn tide. Dɛn ful dɛn. Bɔt mi tɛl una se di trut na lɛk prɛgnansi. Nɔ mata aw yu ayd am, i go kɔmɔt. Rayt? I go kɔmɔt. Tide, ɔlman fɔ yɛri bɔt ECOMOG, ECOMILS dɛn kam wan, wetin dɛn de kam du? Ɔl kayn ɔf lay wi dɔn risiv. Bɔt wi tɛl una fɔ se na di trut, na in go las. Rayt? Na ya so wi dɔn yɛri dɛn. Naw wi si de propagate wit wan vidio frɔm Gambia. O, naw una si, wi bin de tɛl una se di mandet ɔf ECOMILS dɛn na fɔ kam gayd Maada Bio contrary to di November 26 coup. Oke, lɛ wi nɔ wɔri. Bɔt if na fɔ contrary to di coup we apin ɔ di attempted coup, akɔdin to dɛn, we apin ɔn 26 of November, una lɛ wi lisin frɔm a parliamentarian na Gambia we i rez dis moshɔn. The Gambia is a country who has undergone so many attempted coups, but there was no redeployment of troops from any member state just to come and restore a peace here for an attempted coup. That is my notes. Please, let us not use that as a yardstick. Naw, yɛri, dis na bifo dɛn pas di bil, we parliamentarians dɛn bin de gi dɛn kɔmɛnt. Yu no, fellow Sierra Leoneans, wi nɔ de kam ɛn de kam tɔk bikɔs ɔf wi want fɔ tɛl una stori una want fɔ yɛri. Wi no to Ade Big Flo Bayo. Na Ade Bayo in intro se wi de kam tɛl una stori we una want fɔ yɛri. Nɔ, wi de tɛl una wetin una nid fɔ no, which is the truth. Yu ɔndastand? A nɔ de kam tɛl una wetin una want fɔ yɛri, bɔt na wetin una nid fɔ no. ECOMOG de kam na Sierra Leone. Majority ɔf Sierra Leoneans dɛn want ECOMOG kam na Sierra Leone. Bɔt there are some pipul dɛn bak we nɔ want lɛ ECOMOG kam na Sierra Leone. Majority want mek democracy restored, bɔt there are some pipul dɛn we nɔ want lɛ democracy restored. Yu ɔndastand? So nɔto wetin una want fɔ no, nɔto stori we una want fɔ no wi de kam tɛl una, bɔt na wetin una nid fɔ no. Bikɔs wi mɛsej de bɛnifit sɔm pipul ɛn i de afɛkt sɔm pipul. Yu ɔndastand? So mi de tɛl una plen, ɛn si dɛn se na fɔ kam protɛkt Maada Bio. Naw una dɔn yɛri, there are so many attempted coup we dɔn apin na Gambia, bɔt dɛn nɔ ɛva sɛn missionary frɔm ECOWAS fɔ kam gayd ɔ kam restore constitutional order na Gambia. Ivin las 2 ia na Ghana, dɛn sɛntɛns tri pipul dɛn to firing squad na Ghana fɔ attempted coup. Una yɛri am na social media? Nɔ. Di prɛsidɛnt put am undercover bikɔs i nɔ want fɔ kriet panik pan investors dɛn. Pas wi we de fala lokal nyuz, na wi no bɔt dat. Yu ɔndastand? So there are so many attempted coup. Una si ɛni ECOWAS sɛn trup na Ghana? The answer is no. But they are aware of it. Akufo-Addo was the chairman of ECOWAS. They're well aware of it. But the problem here is we know the reason, even if there is an attempted coup in Sierra Leone, na because of contrary to the June 24th stolen election. Even if there is a coup that want to go on in Sierra Leone at that time. But you and I know the game that happened. But lɛ wi jɔs lɛf da say de. Di only tin we wi want, if na fɔ kam protɛkt Maada Bio ɔ fɔ kam protɛkt Fatima Bio, wi want lɛ Ekow Milson dɛn kam. That's all. We dɛn kam, wi go pik am frɔm de. Bɔt we una lisin to di statement of the Vice President of Gambia, wetin i se? Di fɔs we de go frɔm Gambia, we de go na Sierra Leone, dɛn gɛt a mandate fɔ du wetin? Fɔ implimɛnt ɛni ɔda ɔ ɛni kɔmand frɔm ECOWAS. Dɛn fɔ go bay am. Ɛni ɔda, kɔmand ɔ ɔda frɔm ECOWAS, dɛn fɔ go bay am. So na dat patikyula frez de we dɛn lɛf, dat blank spes de we dɛn lɛf, fɔ se di Ekow Milson we de kam na Sierra Leone, dɛn gɛt rayt fɔ tek ɛni ɔda frɔm ECOWAS. Dɛn fɔ implimɛnt am na di kɔntri. Ɛn wi ɔl kam yɛri we Commander Kui ɔ dis Commander Ku, yu ɔndastand, kam awt ɛn ɛkspoz a lɛta we dɛn rayt, we di prɛsidɛnt ɔf ECOWAS rayt to Maada Bio. So a nɔ want fɔ go into di in-toto. Di onli tin we wi want, as di ECOMOG Chief of Defence Staff, dɛn dɔn mek am klia fɔ se dɛn will be deployed na Sierra Leone from the 15th to the 30th. We are waiting for them. Yu ɔndastand? Wi jɔs de pas di mɛsej we wi fɔ pas to di pipul. That's all. Bɔt una dɔn yɛri di MP na Gambia, we Fatima du ɔl kayn ɔf tin, slip wit man dɛn, jɔs fɔ mek Gambia nɔ sɛn trup. Ɔpɔn ɔl we dat fɔma vays prɛsidɛnt na Gambia, we dɛn se, i bin de protɛkt Maada Bio, i bin de du dis. Way i nɔ yuz in pawa as a former vice president fɔ stɔp di Gambian frɔm i nɔ go wit trup na Sierra Leone? Wi de rich de, fellow Sierra Leoneans. Usay wi ol so, na de wi de ol. Di trut na in go las. Rayt? Wi nɔ nid rɔkɛt sayɛns fɔ no usay Maada Bio in administreshɔn de. Wi nɔ nid rɔkɛt sayɛns fɔ no usay Maada Bio in administreshɔn de. Rayt? So if pipul de tɔk tide se dɛn de kam gayd Maada Bio, we want to see them in Sierra Leone, that's all. One of the most important things we dɛn se we go fevɔ wi ɔl, dɛn de kam fɔ kam ristɔ dimɔkrasi na Sierra Leone. That's all. Rayt? So if dimɔkrasi nɔ de fevɔ APC, no prɔblɛm. If dimɔkrasi nɔ de fevɔ SLPP, no problem. We just want our democracy to be restored in Sierra Leone. If ECOWAS are truly standing for democracy in West Africa, we want to see that manifest this time. If the United States of America, they are truly the father of democracy, we want to see that manifest this time. Sierra Leone is a time bomb. If Sierra Leone fail to bring or come back to constitutional rule, I want ECOWAS or the United States of America to know that Ghana will follow suit, Nigeria will follow suit, Gambia will follow suit, because today we are the anthem of Africa. If Sierra Leone did not return back to democracy rule, another country in Africa will follow suit. Right? Power belongs to the people. So according to the ECOWAS, from the 15th to the 30th, they will be fully deployed na Sierra Leone. Right, fellow Sierra Leoneans? So a wan lɛ ɛvribɔdi no dis. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis. Una fɔgɛt bɔt ɔl dɛn rɔbish dɛn we pipul dɛn de go ɛn tɔk. Mi tɛl una se di trut na in go las. Samura Kamara se the elections are not yet over until they are over. Pipul dɛn bigin de tɔk ɔl kayn rɔbish. O, di ilɛkshɔn dɔn dɔn. It is done and dusted. This, that. Bɔt di sayn dɛn de sho. Ɛvride wi de yɛri di signal. Ɛvride wi de si signs. Ɛvride wi de si di signs. Sierra Leoneans, what again una nid? Nɔ yuz di angri we una angri fɔ go drink pɔyzin, se bikɔs ɔf yu angri. Nɔ tek ɛkskyuz se, o, a angri, na in mek a go drink soda. Nɔ. Nɔ tek am se bikɔs a angri, na in mek a go drink asid. Nɔ. Yu angri, dɛn se fud de kam. Sidɔm patiently and wait. Di fud de kam. Rayt? Lɛ wi nɔ rɔsh, fellow Sierra Leoneans. Lɛ wi nɔ rɔsh, fellow Sierra Leoneans. Tide, ivin di wan dɛn, a tɛl dis Adebifu Barrow bɔbɔ. A tɛl am plen se di wan dɛn we de sɛn yu, dɛn de tek advantej ova yu illiteracy fɔ destroy yu integrity. Na social media tide, si usay yu dɔn fɔl. Rayt? Tide, si usay yu dɔn fɔl. Bɔt a wan lɛ una kam lisin egen o. Di wan dɛn we de se di ilɛkshɔn dɔn dɔn, it is done and dusted. Di wan dɛn we de se, let we think of 2028. Di wan dɛn we de se, all thing is over, let we go for registration and verification. Ɔltin dɔn dɔn. Samura dɔn sɛl wi. The election is done. Let we listen to the new mouthpiece. Wetin de tɔk bɔt di ilɛkshɔn 2018 and 2023, the differences, lɛ una jɔj naw if the election is truly done and dusted or if the elections are not yet over until they are over. Naw, una jɔj am fɔ unasɛf. Aks. Wi se Samura Kamara de pas pas wit polis dɛn. And in this life, fɔ ɛnibɔdi we gɛt polis ɔ soja man dɛn de gayd am, na bikɔs i gɛt authority, na bikɔs i gɛt pawa. If yu nɔ gɛt pawa, way dɛn fɔ gayd yu? Udat na yu to di sosayti? Una dɔn yɛri? I se di kwɛstyɔn we i want fɔ aks, i si Samura Kamara de pas pas wit sikyɔriti dɛn, soja man dɛn, polis dɛn. And in this life, ɛnibɔdi we dɛn si yu de pas wit sikyɔriti, soja man, polis, na pɔsin we gɛt authority, pɔsin we gɛt pawa. A no usay i de kɔmɔt, a no usay i de go, but we are getting there, fellow Sierra Leoneans. Bɔt if yu nɔ gɛt pawa, yu nɔ gɛt authority, udat na yu fɔ di polisman dɛn gayd yu? Let me continue. Udat na yu to di kɔntri? Ɛn ilɛkshɔn dɔn pas. According to the constitution of Sierra Leone, i tɛl yu se 3 months before election, the flag bearer of the political party, ɔl political party fɔ gɛt sikyɔriti, ɛn na state security. Na wi resources, na wi taks mɔni dɛn de tek fɔ pe dɛn, ɛn fɔ gi dɛn ɔl sikyɔriti. And after the election, we dɛn dɔn anawns prɛsidɛnt, dɛn fɔ withdraw ɔl di sikyɔriti frɔm ɔl di wan dɛn we tinap, di wan dɛn we lɔs di ilɛkshɔn. Wi si dat apin 2018, bɔt wi nɔ si am apin 2023. Lɛ a gi yu a round of applause. So naw, wetin na di mɛsej we dis fɔ sɛn to yu, Madam Ade Big-Flo-Bayoh, ɛn ɔl di wan dɛn we de tɔk bɔt elections are done and dusted? Wetin na di signal we dis fɔ sɛn to yu ɛn di wan dɛn we biliv in yu? Naw una yɛri wetin i tɔk? I se, according to the laws of Sierra Leone, 3 months before the election, dɛn fɔ issue out security to every presidential aspirant na every political party. And as soon as after dɛn declare di final result we di ilɛkshɔn dɔn dɔn, dɛn fɔ withdraw ɔl di securities dɛn bak frɔm dɛn. I apin 2018, bɔt i nɔ si dat apin 2023. Wetin dat fɔ tɛl yu? 2018, the election was over. 2023, the elections are not yet over until they are over. Adebayor, na di sɛkɔn tɛm dis we yu de rez dis motion. A mek am vɛri klia to yu di fɔs tɛm we yu rez am. A se if Maada Bio gɛt di pawa fɔ withdraw Samura Kamara ɔl in securities, lɛk i fɔ dɔn du am. Bɔt pawa nɔ lɛf Samura Kamara yet. A wan lɛ yu no dis. Rayt? Maada Bio dɔn mek so many attempts fɔ kil Samura Kamara. Four times. Mile 38, pati ɔfis, so many places dɛn. Dɛn dɔn mek di attempt fɔ kil, assassinate Samura Kamara. Bɔt dɛn nɔ gɛt di opportunity. So if Maada Bio gɛt dat pawa fɔ withdraw Samura Kamara in security dɛn, according to di we aw yu de tray fɔ put Maada Bio into mɔ prɔblɛm bikɔs i na big ful. So naw we i lisin to yu mɛsej, i de kɔl IG, dɛn na fɔ withdraw dɛn polis dɛn de. I kɔl CDS, withdraw dɛn soja dɛn de. Na di sem Maada Bio go ansa we dɛn nɔ kɔl am. Maada Bio no wetin i de go tru. Rayt? So dis fɔ sho yu fɔ se Samura Kamara stil gɛt di pawa. A de tɛl yu dis. Dis fɔ dɔn sɛn a vɛri big signal to yu. Rayt? Dis fɔ dɔn sɛn a very big signal to yu. Na kwɛstyɔn we yu aks yusɛf. Yu se yu si dat apin 2018. And 2018, as soon as the election is over, dɛn kam ɛn congratulate Maada Bio. Wetin Samura Kamara du? I kam awt publicly. I se di ilɛkshɔn dɔn dɔn. I tɛl ivin di wan dɛn we de na in os, di wan dɛn we bin de gayd am, di wan dɛn we bin de sɔpɔt am, di wan dɛn we bin de tek kia ɔf in vehicles, drayvas ɛn ɔda pipul dɛn. I se di ilɛkshɔn dɔn dɔn. Una we de go, una go abawt una biznɛs. Una we de ste, una ste wit mi. I se, bɔt plis, we yu de go, una nɔ fɔgɛt se na change of government. They are angry. I se, we yu si dɛn na di lɛft, go na di rayt. We yu si dɛn na di rayt, go na di lɛft. Lɛ ɔlman ple in pat. Una nɔ fɔgɛt se na change of government, but the elections are over. Bɔt 2023, wi nɔ ɛva yɛri dat frɔm Samura Kamara. Una dɔn kam ɛn tɔk ɔl kayn rɔbish. Dɛn tide, na yu bak dɔn opin yu mɔt naw de kɔl pipul dɛn atɛnshɔn towards the security. A no se dis go we Samura Kamara go na Kisi, na in dɔn mɔ na yu. Di we aw una si Samura Kamara, upon all di mami kɔs, upon all di frustration we una put pan am, upon all the blackmail, lies, propagative messages, di man stil frɛsh, luk gud, and surrounded by securities. Bikɔs Gɔd de kɔva Samura Kamara. Bɔt na ya so Maada Bio, we pawa nɔ lɛf Ernest Koroma yet, Maada Bio go ɛn withdraw Ernest Koroma in sikyɔriti na Makeni. I withdraw in sikyɔriti dɛn. Less than 24 hours, na in rɔn fɔ put dɛn, ivin inkris dɛn bak. Rayt? Afta di ilɛkshɔn, Maada Bio du di atɛmt to Samura Kamara. Wetin apin? Dɛn ivin inkris Samura Kamara in sikyɔriti dɛn. Sho se pawa nɔ lɛf yu yet. Wɛn pawa nɔ lɛf yu yet, i nɔ lɛf yu. Maada Bio, rayt naw, as yu dɔn mek am klia bay yu previous audio we yu bring awt, we a rispɔnd to yu, yu se naw Maada Bio de pan beg Ernest Koroma. I de pan beg to APC pipul dɛn. I de pan apɔlɔjayz, i de pan tray fɔ tɔk to dɛn bikɔs pawa de kam lɛf am. So dis sem Maada Bio, we rayt naw wi nid Samura Kamara, i no usay wi de go. Na in de kam go withdraw sikyɔriti frɔm Samura Kamara bikɔs Adebayor tɔk am. Di tɛm we yu bin gɛt smɔl flay dɛn arawnd yu, yu tɔk dis, Maada Bio nɔ wach yu. Na naw we yu na ɛmti kerosene rɔba, na in Maada Bio go wach yu. Lɛ Maada Bio put insɛf pan mɔ prɔblɛm. Lɛ i go ɛn withdraw Samura Kamara in sikyɔriti. Bɔt pɛn dɔn tɔch pepa. Dis patikyula wan fɔ sho to una naw fɔ se the elections are not yet over, bikɔs yu state security of Sierra Leone se 3 months before the election, dɛn fɔ issue out security to every flag bearer or presidential candidate fɔ gayd dɛn. Bɔt as soon as after the election, dɛn fɔ withdraw ɔl dɛn sikyɔriti dɛn de bak. Bɔt fɔ lɛ una si Samura Kamara stil gɛt in sikyɔriti dɛn bak, dis fɔ sho na fɔ se the elections are not yet over. 2018, dɛn withdraw ɔl di sikyɔriti dɛn. Na di wan dɛn, di pati vigilante dɛn, na dɛn bin de gayd Samura Kamara. Di wan dɛn we volunteer dɛnsɛf, na dɛn bin de gayd Samura Kamara until close to di ilɛkshɔn we dɛn mek am as flag bearer. Sɔri, na in Samura Kamara gɛt state sikyɔriti dɛn bak. So as soon as naw we di ilɛkshɔn nɔ dɔn yet, hey, a dɔn tɛl una fɔ se nɔto wetin Maada Bio de kam tɔk. Maada Bio go kam tɛl una fɔ se di ilɛkshɔn dɔn dɔn. Yansaneh go kam tɔk am. Mikaili go tɔk am. Mista Salon go kam tɔk am. Ambassador Ali go kam tɔk am. Milton go tɔk am. But the fact of the matter is, na wetin de pan pepa, na in na di trut. A kin kam ɛn tɛl una fɔ se Samura Kamara dɔn go sɛl gem, ilɛkshɔn dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Bɔt wetin de pan da pepa? Ebo, if na according to wetin dɛn APC PR dɛn bin de tɔk, the elections is done and dusted. Lɛ wi go fɔ 2028. Lɛ wi dis tin dɔn dɔn. Wɛl, una, dis na a big signal to una naw. At least by this time, wi fɔ si Samura Kamara de waka freely, we i nɔ fɔ gɛt ɛni sikyɔriti arawnd am, nɔbɔdi nɔ fɔ de na in os ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt dis fɔ dɔn sho una fɔ se there is something going on with our elections. The elections are not yet over. The electoral cycle is still on. Right? It is very simple and clear. So wetin igen una want fɔ yɛri? Ɛn wetin igen una want fɔ no? Bɔt lɛ mi kɔntinyu. Kɔmɔt de. Di pipul dɛn we gɛt rayt fɔ gɛt wan polis na minista. Nɔto ivin tu, na wan polis yu fɔ gɛt. Di onli minista sɔntɛm we go gɛt sɔntin lɛk tu, sɔntɛm na di Minister of Internal Affairs. Di Minister of Defence, na sojaman dɛn go de wit am, tu ɔ tri. Prɛsidɛnt, fɔma prɛsidɛnt, fɔma vays prɛsidɛnt. These are the people we di kɔnstityushɔn rikwayad fɔ mek dɛn gɛt sikyɔriti. prɛsidɛnt, fɔma prɛsidɛnt, fɔma vays prɛsidɛnt, na dɛn di kɔnstityushɔn rikwaya fɔ mek dɛn gɛt sikyɔriti. Rayt? So tide, una we de kɔl Samura Kamara fɔma flag biara, aw makɛt? Tide, una we se the election is done and dusted, aw makɛt? Una lɛf fɔ ful unasɛf. Di trut na in go las. Di trut na in go las. Di sem pɔsin we una de sɛn fɔ kam disiv di grasrut, na di sem pɔsin de kam bak ɛn spik di trut to di grasrut. Bikɔs dis vidio we Samura Kamara kɔmɔt so, na in bɔda dɛn o, i frɔstret dɛn. I jigijaga dɛn, bɔt na di trut. Di man stil frɛsh. Di man gud lukin. Una wach we di man frɛsh as if as na in gɛt pawa. Yu ɔndastand? Bɔt di sikyɔriti dɛn naw we dɛn si arawnd di man, na in mek dɛn dɔn kam se, i tan lɛk se wetin wi de tɔk na lay wi de lay, wi de disiv wisɛf. Yu ɔndastand? So, fellow Sierra Leoneans, it is not about wetin wi de tɔk. Na in mek tide wi na mawtpis. Na wetin wi yɛri, no, si ɛn vɛrifay, na in wi de bring awt to di pɔblik. Wɛn ECOWAS se wi de kam na Sierra Leone, wi kam ɛn tɔk am. ECOWAS se dɛn de kam o, ɛn una si dɛn. Wɛn dɛn go bak ɛn dɛn se dɛn go sɛn rɛki, wi kam ɛn tɔk am. Rɛki dɛn de kam o, una si dɛn. Wɛn dɛn go, dɛn se, oke, wi de sɛn 1,200 pipul dɛn. Wi kam ɛn tɔk am. Dɛn de sɛn 1,200, dɛn se na una lay. Leta una kam si dɛn. Ivin di polis, di soja, dɛn go klia pipul dɛn na Hastings. Fɔ dɛn pipul dɛn de, una kam yɛri am. O, dɛn kam fɔ kam gayd Maada Bio. Naw wi dɔn ɔl yɛri am. Di mandet vɛri klia. So there are some things, lɛ wi wet fɔ di trut. Di trut na in go las. Ɔl dis drama we APC de ple, di lidaship, ɔl dis kɔnsat we dɛn de akt, sɔm ɔf dɛn de fɛt Samura Kamara genuinely in a way that, the reason why a se genuinely, bikɔs dɛn nɔ no wetin de pan apin, wetin de go awt ɛn wetin de kam in, bikɔs Samura dɔn ɔf di layt. Naw, bikɔs ɔf di bad pipul dɛn we de arawnd Samura Kamara, we de na di lidaship, we bin de pas infɔmeshɔn to Maada Bio, we bin de pas infɔmeshɔn to dis big ful tin Adebayor, we nɔ no aw fɔ manej infɔmeshɔn. Bikɔs ɔf dat, naw there are a lot of pipul we de go tru di sem bɔndej, we dɛn nɔ de gɛt ɛni infɔmeshɔn ɔf wetin de apin. So naw dɛnsɛf se, oke, lɛ misɛf, a dɔn lɛf andul. Yu ɔndastand? Na di big prɔblɛm dis so, bikɔs dɛn nɔ awia ɔf wetin de apin. Bɔt wi, de ges op, dɛn mɔs op. There are so many things dɛn we dɔn apin behind the scene, behind closed door, but they are not for the public domain. So wi nɔ go bring am awt to di pɔblik ɔntil una si am. So lɛ wi nɔ wɔri. Mek nɔbɔdi, dis guy go kam tɔk naw, na swɛ i de pan swɛ. Bɔt Adebayor, yu de mek vidio, rayt? Yu nɔ nid fɔ aks pipul dɛn mek dɛn go swɛ. If yu de lɛf pan Samura Kamara ɔ yu de du dis, una swɛ. Nɔ, yu de mek vidio, yu na Muslim. Ɛn majɔriti ɔf wi we de na Sierra Leone, wi biliv in di Holy Quran. Go tinap, mek vidio, ol di Quran, Adebayor, ɛn swɛ to da Holy Quran de. Se wetin yu de tɔk bɔt Samura Kamara, se i dɔn sɛl gem, i dɔn go tɔk to Maada Bio fɔ lɛ i bi vays prɛsidɛnt, i dɔn bay os na Bathurst, Gambia, i dɔn sɛl awt, i se i de go rayt buk, i dɔn go du dis. Ɔl wetin yu de tɔk na tru. Ɛn yu de fɛt na soshal midia genuinely for the interest of Sierra Leonean, nɔto fɔ yusɛf. Adebayor, kam awt ɛn ol Quran ɛn swɛ publicly. Mi, Mr. Salone, a go drɔp dɔŋ ɛvri igo ɛn apɔlɔjayz to yu publicly bay mi ɔdio. Ɛn a go stand bay yu. Ol da Quran, mi, a biliv in Quran. Opin am, lɛ wi ɔl si. A nɔ se lɛ yu go tek Quran kɔva. In fakt, ivin if na di kɔva sɛf, bikɔs mi, a trɔst di Quran. Ɛn wi biliv se there is power in the Holy Quran. Ol da Quran de, opin am ɛn sho wi. Dɛn yu swɛ to da Holy Quran de, Adebayor. I will stand by you fɔ distrɔy Samura Kamara. Fɔ se yɛs, ɔl wetin yu de pan tɔk bɔt Samura Kamara na tru. Rayt? Fɔ se yɛs, yu de pan fɛt genuine cause fɔ Sierra Leoneans dɛn, nɔto fɔ yu sɛlfish intrɛst. Yu nɔ de protɛkt pipul dɛn we de gi yu mɔni. Yu de protɛkt di kɔntri. Kam ɛn swɛ. If a nɔ kam ɛn apɔlɔjayz to yu, lɛ a nɔ si tumara. Rayt? If a nɔ apɔlɔjayz to yu publicly na soshal midia, if a nɔ aks Sierra Leoneans dɛn mek dɛn apɔlɔjayz to yu, lɛ a nɔ slip, lɛ a nɔ si tumara. Kam ɛn du am. Mi, I believe in the Holy Quran. If i nɔ ol yu tide, i go ol yu tumara. Rayt? If i nɔ ol yu instantly, usay yu de sidɔm swɛ. Bɔt lɛ wi lɛf dat say, mek dat pas ɔnda di brij. Yu no, fellow Sierra Leoneans, a dɔn tɛl una fɔ se na di trut na in go las. Naw, di sem mɔt we dɛn bin de yuz, the election is over, it's done and dusted. Naw, dɛn dɔn bigin de si di pawa pan Samura Kamara. If Maada Bio gɛt da opportunity, de gɛt da pawa, da trɛnk de, i fɔ dɔn du am. Rayt naw, Maada Bio dɔn fɛt ɔl kayn we, i dɔn go ɔp bɔl, grɔn bɔl, dɛn kayn, i nɔ ivin fɔ sɔksid. I dɔn fɛt fɔ in legitimacy wan, i nɔ ivin fɔ sɔksid. Go na IMF, i nɔ ivin fɔ sɔksid. I nɔ nid di mɔni dɛn egen. Wetin i nid na rɛkɔgnishɔn, bikɔs i no se as soon as IMF gi am da lon de, minin dɛn dɔn rɛkɔgnayz ɔ legitimayz in gɔvmɛnt. As soon as MCC gi am da mɔni de, minin i lɛ MCC mek am klia fɔ se wi de gi di mɔni, bɔt wi gi di mɔni, tek am lɛ gi Samura Kamara. A swɛ to Gɔd, Maada Bio de du am. I nɔ nid di mɔni anymore, bikɔs naw i dɔn lɛf andul. Wetin i nid, as soon as i gɛt di mɔni, meaning his government has been legitimized. Right? But they will never succeed, fellow Sierra Leoneans. Oke? Ɔl una no dis ɛn ɔl una ɔndastand dis. Tide, a lisin to a video. Yu no, sɔmtɛm, mek a se, mi, a nɔ kia ɔf aw ɛnibɔdi de fil. The fact of the matter is, I'm fighting for the majority. Yu no, we a wach a mitin, a fundraising mitin we Jagaban ol, a fil impressed. Bɔt a wan lɛ ɛvri patriotic Sierra Leonean, lɛ una kam lisin to dis man in stetmɛnt. Lɛ wi brek am dɔŋ, lɛ una si ɛgzaktli wetin de apin na di APC. I'll be back. Identify myself as a grassroots seller. So duya, a de beg una, una lɛ wi kam togɛda. Natin nɔ de we de pliz mi mɔ. Wi APCians dɛn fɔ kam togɛda ɛn lɛ wi go pul dis pati, yu no, we dɛn so-called SLPP na pawa. Naw, wi ɔl de blem di SLPP gɔvmɛnt. Yu no, wi ɔl de blem di SLPP gɔvmɛnt. Bɔt fɔ mi in patikyula, a nɔ de blem SLPP. A de blem wi di APC dɛn. Una de yɛri, fellow Sierra Leoneans, bikɔs sɔmtɛm a de yɛri pipul de kɔl mi, "O, Mista Salon, lɛ wi fokɔs ɔn di SLPP. O, Mista Salon, lɛ wi fokɔs ɔn Maada Bio. Dis na dɛn de na pawa, na dɛn fɔ pul na pawa." Na onli myopic thinkers dɛn de tink da we de. Bikɔs ɛnibɔdi we gɛt sɛns, ɛnibɔdi we de tink tru in bren, nɔto in anus, i nɔ go ɛva sidɔm ɛn fil se Maada Bio na di prɔblɛm rayt naw. Rayt? Una yɛri, a no se dɛn gɛt fɔ kam kɔs Jagaban in mama fɔ dis patikyula mitin. Dis stetmɛnt dɛn we i yuz, a go kɔntinyu wit am. A no se dɛn gɛt fɔ kam kɔs in mama, but the fact of the matter is, this is the gospel truth. Di prɔblɛm tide na Sierra Leone na di APC. Mek nɔbɔdi nɔ kam ɛn tɛl yu ɛni rɔbish abawt it. Di prɔblɛm tide na Sierra Leone na di APC. Una wach dis ɔdio we a de pul tide. Ɔl di wan dɛn we gɛt fɔ kam rispɔnd to mi na APC pipul dɛn o. Di wan dɛn we kɔl dɛnsɛf APC bloggers, na dɛn gɛt fɔ kam bak ɛn kam rispɔnd to mi. Di wan dɛn we kɔl dɛnsɛf APC lida na palimɛnt, na dɛn gɛt fɔ kam bak ɛn kam rispɔnd to mi. Di wan dɛn we kɔl dɛnsɛf APC dɛpyuti lida na palimɛnt ɔ APC sɛkritri jɛnɛral, na dɛn gɛt fɔ kam bak ɛn kam rispɔnd to mi. Di prɔblɛm tide na APC, nɔto SLPP. Maada Bio, wi dɔn dɔn wit Maada Bio sins di de fɔ di ilɛkshɔn. Di pipul ɔf Sierra Leone kɔmɔt ɛn gi a protest vote against Maada Bio. Rayt? Una no di kayn tin dɛn we apin, aw Maada Bio fɛt fɔ distrɔy dimɔkrasi na Sierra Leone, aw Maada Bio fɛt fɔ go in wan pati stet. A go kam da say de. Lɛ wi finish fɔs wit Jagaban in stetmɛnt. Bikɔs wi nɔ go gɛt, wi APCians nɔ go de ups and down, bɔt wi ɛkspɛkt se wi go lid di kɔntri. I nɔ de apin. Gɔd nɔ go gi yu lidaship we yu yon os, walahi, i nɔ de in gud affairs. Bikɔs yu nɔ go tɛl mi se yu wan bi prɛsidɛnt, bɔt yu de ɔndamayn di pɔsin we yu put as prɛsidɛnt. I nɔ go wok. Yɛs. Una dɔn yɛri? Dat na fɔ dɛn wan dɛn we de se, "O, dis na Samura Kamara, na in dɛn de sɔpɔt. Na Samura Kamara in blɔgas dɛn." Nɔ, nɔ, nɔ. Wi stand fɔ dis pati. Yu nɔ go put sɔmbɔdi we yu want fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt, dɛn yu de ɔndamayn da pɔsin, dɛn yu se yu want fɔ bi prɛsidɛnt. How possible it is? Na di sem advays dis we a sɛn to ɔl dɛn wan dɛn we de aspaya fɔ bikɔm flag bearer. Na di sem advays, aw yu go put dis pɔsin, dis pɔsin dɔn win dis pawa. Fɔ lɛ yu sɔpɔt am, lɛ wi gɛt dis pawa, dɛn yu de kɔmɔt se yusɛf want fɔ bi prɛsidɛnt. Dɛn yu want mek dɛn sɔpɔt yu. I nɔ pɔsibul. Rayt? This is the gospel truth. Jagaban, na fɔ rɛdi o fɔ di mami kɔs. I nɔ go wok. Gɔd nɔ go mek yu bi a lida. Nɛva. If yu want fɔ lid, yu gɛt fɔ mek shɔ se di wan we Gɔd dɔn apɔynt as lida, sɔpɔt am. It is very simple. This is the gospel truth. Dis na di rizin why Mr. Salone will never shy away from the truth by supporting Samura Kamara. Until Samura Kamara gɛt we fɔ se, "This game is over, a dɔn tray. Di United States gɔvmɛnt dɔn stand fɔ betray ɔ fɔ destroy democracy na Sierra Leone. Di ECOWAS se dɛn go destroy democracy na Sierra Leone. Di European Union se dɛn go destroy democracy in Sierra Leone. Di Qatar Center se dɛn go destroy democracy na Sierra Leone." Unless di international community se dɛn dɔn stand fɔ destroy democracy, so mi, Samura Kamara, a dɔn wep mi an, a dɔn tray ɛn a dɔn fɛt. A dɔn si se di international community nɔ ebul fɔ fɛt fɔ democracy. Ɛn a nɔ go alaw mek ɛnibɔdi go day fɔ mi pawa. Na da de, misɛf go drɔp mi tools ɛn wet fɔ di nɛks lida we di APC go bring awt. But for now, as it is, Samura Kamara, he is the green pan di green, white and blue. Rayt? Na in de tɔp fɔ naw. God bless you, Mr. Jagaban. Gi am ɔl wetin yu gɛt. Walahi, na di mɔ Gɔd go gi yu. Lɛk mi so naw, a nɔ de ayd mi sɔpɔt. Allahu Akbar. A de sɔpɔt Samura te go. And I don't give a damn. I love my Samura. Yes. Yes. A fɔ pripia fɔ dis stetmɛnt. Yu no, a lɛk di wɔd we i yuz, "A nɔ give a damn." Na dis sem give a damn, na in sɔm of wi nɔ give a damn tide upon all di mami kɔs, threatening remark, ɔlman de sɛn videos, audios, sɔm man de ivin shap nɛf, de mek dɛn vidio am, de sɛn am to mi, de kam fɔ mi na Ghana, du ɔl kayn tins. There are so many insults. Sɔm man de sɛn audio, as a opin am, na mami kɔs. Dɛn gi mi all kind of names. Sɔm man ivin se mi na homo, mi na gay and all that. But I no give a damn. Fellow Sierra Leoneans, lɛ wi stand for the truth. Una yɛri Jagaban, i dɔn mek am very clear. Yu no, na di prɔblɛm dis tide we a gɛt wit pipul dɛn we de kɔl pipul dɛn, "We stand for electoral justice," but they will never come out and speak the truth. But lɛ a finish dis mɛsej. Maybe there are something to talk about. So, wan tin a gɛt fɔ mek klia na ya so tide. Wan tin a want fɔ mek klia na ya so tide. A gɛt mi ambishɔn. Yɛs, ɛvribɔdi gɛt dɛn yon ambishɔn. Bɔt mi yon ambishɔn, if na ambishɔn we de betray Samura, a nɔ want am. Yɛs. I love this statement. Insɛf se i gɛt in ambishɔn, bɔt if in ambishɔn de betray Samura Kamara, i nɔ want da ambishɔn de. Fellow Sierra Leoneans, dat nɔ min se Jagaban nɔ no gud tin. Dat nɔ min se i nɔ capable fɔ bi prɛsidɛnt. Dat nɔ min se insɛf nɔ want fayn tin. But the fact of the matter here is, the man just very straightforward with him policy. And this is the truth. Aw yu go kɔmɔt, stand as a party ɛn chuz sɔmbɔdi as flag bearer, later on ɛn tɔn bak pan di pɔsin? Na di sem tin de apin tide. Insay di APC, ɔlman de kɔmɔt, "A wan bi flag bearer, a wan bi flag bearer." Di recent wan na Ady Macaulay. We yu kɔl Ady Macaulay rayt naw, "I stand with electoral justice." Bɔt yu nɔ go kam tɔk am na di midia o. Dɛn de ple sef. Yu kɔl am rayt naw, ivin we i de tɔk to yu na di fon, i de whisper, "I stand with electoral justice. I want democracy." Dis man lɛf Freetown, go na Port Loko fɔ go diklia. We dɛn aks am, i de opin in mɔt se aw i go tɔk bɔt di registration bikɔs ɔf di kɔnstityushɔn, i nɔ mek dɛn go di pati na kɔt egen. So registration, i go gi 200 million leones. Registration, i gi tu motobayk. As if as na fulman dɛn una de tɔk to. Rayt? Bɔt yu nɔ ɛva kam awt ɛn tɔk ɛnitin bɔt electoral justice, bɔt dis electoral coup, bɔt dis accountability, bɔt di tripartite. Yu nɔ ɛva kam awt ɛn se ɛnitin bɔt dat. Rayt? And moreover, dis registration and verification we una de tɔk bɔt, Samura Kamara nɔ ɛva mek a stetmɛnt we Mista Salone dɔn si wit in yay ɔ dɔn yɛri wit in ia fɔ se i de agens registration and verification. Samura Kamara nɔ ɛva aks Sierra Leoneans dɛn mek dɛn nɔ go ɛn rɛjista. Samura Kamara nɔ ɛva aks ɛnibɔdi fɔ boycott registration. Rayt? Di man jɔs fokɔs on electoral justice. Di man jɔs fokɔs on wi democracy of Sierra Leone. Na di pipul ɔf Sierra Leone, and moreover, di pati mek am very clear. Ɛnibɔdi, bifo yu go kwalifay fɔ rɛjista ɔ verify, yu fɔ dɔn bi 18 years and above. Ɛn aw una go ɛkspɛkt 18 years old mortal man, man or woman, go tink tru in anus? we nɔ go yuz in bren? Aw una go ɛkspɛkt 18 years old pɔsin go sidɔm lɛ rog pipul dɛn de tink fɔ dɛn? I nɔ pɔsibul. So na dɛn sem adɔlt dɛn de, bikɔs ɛnibɔdi we dɔn 18 years and above na adɔlt, nɔto pikin, nɔto tineja. Na dɛn sem adɔlt dɛn de, na dɛn sidɔm ɛn se, "Bo, wi dɔn go rɛjista las ia, wi dɔn vɛrifay las ia, bɔt dis sem pati nɔ ebul fɔ protɛkt wi vot." Dɛn una wan lɛ wi kam spɛn wi mɔni egen fɔ go rɛjista, fɔ go vɛrifay. So una go yuz dɛn mɔni dɛn de go pe blɔgas dɛn fɔ kam kɔs wi bak na midia. We sɔm man de pul ɔdio, ɔl di Timi dɛn, una mami dɛn dis, ɔl di Limba dɛn, una mami dɛn dis. No, no, no. Di pipul ɔf Sierra Leone se no, wi nɔ go patek. Bɔt Samura Kamara nɔ ɛva pul ɔdio ɔ vidio ɔ rayt ɔp ɔ twit agens rɛjistreshɔn. No, i nɔ ɛva du dat. So yu gɛt rayt fɔ sɔpɔt yu rɛjistreshɔn ɛn ɔlso stand fɔ ilɛktoral jɔstis. Bɔt if yu gɛt di ɛnaji, di strɛnt, di pawa, di abiliti fɔ go drayv go na Port Loko, go ol sikrit mitin, go diklia, go tɔk bɔt rɛjistreshɔn. Bɔt yu nɔ gɛt da ɛnaji, da pawa, da fyuɛl, da strɛnt de fɔ tɔk bɔt wi ilɛktoral jɔstis. Dɛn yu wan lɛ Mista Salon bay dat aydia. As if as mi na Adamu. Una go to Adebayor, na in de bay dɛn infɔmeshɔn dɛn de. Rayt? Una si we sɔmbɔdi we nɔ go skul dɔn bigin fɔ rid fɔ una di 80 rɛkɔmɛndeshɔns. Dɛn se i fɔ gɛt mɔni, i fɔ gɛt, jɔs bikɔs ɔf i no se na uman de pan sɔpɔt Ady Macaulay. Ady Macaulay nɔ gɛt mɔni fɔ stand fɔ flag bearer. So naw i dɔn bigin fɛt am. Ɛnibɔdi we wan go nia da flag bearership. O Gɔd. Ova Minkailu Mansaray in dɛd bɔdi, fɔ lɛ yu, Ady Macaulay, gɛt flag bearer na APC. As lɔng as Minkailu Mansaray stand fɔ bi chiaman. Yu si usay yu wan go ol mitin na Dima Bure Hall. Minkailu Mansaray gi ɔda se on no account dɛn fɔ alaw yu fɔ go ol mitin yanda. Dis na jɔs di jɛnɛsis. Bay di tɛm wi go rich to di rɛvolushɔn, yu ɛn Minkailu Mansaray dɔn put fut na handkɔsis. Rayt? So fellow Sierra Leoneans, una yɛri Jagaban, i mek am klia. I nɔ give a damn, bikɔs di onli we yu go ɛksɛl in layf, di onli we yu go bi a gud lida, na we yu bi a gud fɔlowa. Na in mek yɛstade Samura Kamara bi so submissive to Ernest Koroma. Dis man de pan in pikin in wɛdin, Ernest Koroma pul am de, gi am mɛsej, i kɔmɔt na ay tebul go pan Ernest Koroma in mitin we i sɛn am pan. Dis man de sidɔm na flayt tu tɛm, tri tɛm insay wan wik. De jeopardize in yon layf fɔ sɔbmit insɛf to Ernest Koroma, lɔyal to Ernest Koroma, ledɔm fɔ Ernest Koroma fɔ waka ɔntɔp am regardless di ej. I big fɔ Ernest Koroma, bɔt i sho am fɔ se, yɛs, yu na mi bɔs. A fala yu wit ɔl mi at. Na in mek tide Samura Kamara bi a gud lida. Rayt? Na in mek tide Samura Kamara sɔksid fɔ bi a gud lida bikɔs i bikam a gud fɔlowa yɛstade. Na di sem mɛsej Jagaban de sɛn to una we de aspaya fɔ bi flag bearer na di APC. If yu nɔ fala di wan we una dɔn chuz, aw yu go wan mek dɛn fala yu tumara if dɛn chuz yu? Aw yu go want? I se misɛf gɛt mi aspireshɔn, bɔt if mi aspireshɔn de go agens Samura Kamara, a nɔ want. Lɛ a kik mi da aspireshɔn wit mi lɛft fut. Bɔt fɔ naw, a stand fɔ dimɔkrasi. Dis Jagaban stetmɛnt. Rɛdi o, dɛn go kam kɔs in mama fɔ dis. Bɔt Papa de na fɔ bia. Tide if i mit, dɛn go se i de pan pe mi. A nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Rayt? But please, fellow Sierra Leoneans, hey, di SLPP wit dis APC lidaship dɔn du a lot of gem fɔ lɛ APC nɔ ɛva kam na pawa, fɔ lɛ wi gɛt wan pati stet. Bɔt wi bin de si di signal we dɛn de na pawa. Na yɛso Fatima bin go na England, i se, mi ma de go unopposed. Fɔ lɛ una yɛri pikin tɔk se nɛks ia dadi de bil os na da land, i mɔs gɛt am frɔm di dadi ɔ frɔm di mama. Bɔt i gɛt am frɔm wan ɔf di both parents. Rayt? Na wetin, ɛn dis sem pɔsin, na in tɔk se APC pipul dɛn de kam na os in ma na nɛt, dɛn de kam ol mitin. Ɛn na frɔm wetin i de gɛt fɔ da mitin de, na in gi am di strɛnt, di platfɔm fɔ go tɔk se in ma de go unopposed. Una si di gem we dɛn de ple? Na in mek Maada Bio mek shɔ se dɛn tay rop na ɔl di wan dɛn we de aspaya fɔ bi flag bearer na di APC. Dɛn tay rop na dɛn nɛk. So dɛn nɔ go fɔ sho fes. Dɛn lɛf di wan dɛn we dɛn no se ivin if dɛn es dɛn an, ivin dɛn wɛf nɔ go vot fɔ dɛn. Rayt? Dɛn no se Chernor, ivin if i es in an, in wɛf sɛf sɛf nɔ go vot fɔ am. Yu ɔndastand? Dɛn lɛf dan de dɛm. Dɛn ol di potɛnshal wan dɛn we yu no se dɛn gɛt se na di kɔntri. Dɛn go fɛn kes fɔ Samura Kamara, dɛn nɔ gɛt. Dɛn go ol Latras Bili na US. A gɛt kes na ya so, bla, bla, bla. Sɔm man, if i go mit Ernest Koroma, Samura Kamara gɛt kes. Dɛn nɔ alaw am bikɔs di lɔ se if i gɛt kes, i nɔ go stand fɔ flag bearer, dɛn go pitishɔn am, bla, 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 tɔk ɔl kayn rɔbish. Yu ɔndastand? Dɛn ple ɔl dɛn gems dɛn de. Ivin we wi go it, na in mek di palimɛnt nɔ ɛva stand for the people of Sierra Leone. Dɛn go gi wi ID cards dɛm. Rayt? Dɛn go gi wi ID cards dɛm we nɔ ivin prɔpa. We dɛn bin de, ɔlman de tɔk se, "E, wi nɔ go yuz ID kad, wi nɔ go vot, wi nɔ go du dis." Ɔlman de kam ɛn kɔndɛm di ID kad bikɔs na in di SLPP want. Dɛn jɔs want lɛ APC bɔykɔt di ilɛkshɔn. Ɛn da tɛm de, APC go de na ɔpozishɔn fɔ di nɛks 20 to 30 years. Rayt? Dɛn jɔs want dat bikɔs jɔs imajin we wi gɛt wan pati stet. Fɔ lɛ a politikal pati go galvanayz dɛnsɛf, mek dɛn go stand ɛn gɛt da strɛnt fɔ kam bak ɛn se dɛn go stand ɛn gɛt ɔnɔrebul dɛm. I nɔ go izi. So dɛn kam wit rɔbish ID kad we mi ɛn yu no se da ID kad de rɔbish. Samura Kamara, as a lida, i wach di ID kad. I se, "Nɔ, dis ID kad ivin fayn pas di las ID kad." Bɔt mi ɛn yu no se if da kad sɛf we kriet, i kɔndɛm di ID kad. Dɛn jɔs want lɛ Samura Kamara kɔndɛm, bikɔs if Samura Kamara kɔndɛm di ID kad, dat go triga 90% ɔf Sierra Leoneans dɛm mek dɛn nɔ go tek da ID kad de. So wetin apin? Dis 71% rizɔlt we wi gɛt tide, wi nɔ fɔ ɛva gɛt am. Wi nɔ fɔ ɛva gɛt di mɔt fɔ tɔk se wi win ilɛkshɔn. Bɔt Gɔd yuz di intɛlɛkchual dɛm we de arawnd Samura Kamara. Gɔd yuz da man de in wizdɔm ɛn prez di ID kads. I gi masiv sɔpɔt fɔ Sierra Leoneans dɛm mek dɛn go tek di ID kads dɛm. Ɛn wi go tek am, wi go, wi vot masivli. Pipul dɛn ivin de aks Samura Kamara, lɛ wi nɔ go to di ilɛkshɔn. Maada Bio du wetin? Ivin di balɔt pepa, i nɔ kɛr it na Sierra Leone. Na in Maada Bio kɔndɔkt ilɛkshɔn fɔ di wan we dɛn go Hajj wit di polis ɛn soja dɛm. We i bi se di kɔmishɔna tɔk fɔ se bay Frayde, Satide, di ID kads dɛm de kam we dɛn yuz fɔ vot. Tɔsde, na in di wan we de go Hajj, dɛn go vot. Usay dɛn pul pepa dɛm? Ɔl dat de dɛn du am fɔ du wetin? Lɛ APC vɛks ɛn bɔykɔt di ilɛkshɔn. APC aks fɔ disaggregated data. Ɔmɛni pipul dɛn rɛjista na ich kɔnstityuɛnsi? Ɔmɛni pipul dɛn rɛjista yanda? Ɔmɛni dis dɛn wi gɛt? Dɛn nɔ rilis am. Ɔl dis na fɔ lɛ APC bɔykɔt di ilɛkshɔn, mek dɛn vɛks. Rayt? Dɛn ivin push Samura Kamara se, lɛ wi nɔ go into di ilɛkshɔn, lɛ wi nɔ go into di ilɛkshɔn. Dɛn rayt a spich gi Samura Kamara. Samura Kamara aks di pati sɛf sɛf, na in rayt da spich de. Mohamed Konneh fɔ rizayn, ECSL dɛn fɔ rizayn, di IG fɔ rizayn. If nɔto dat, wi nɔ go into di ilɛkshɔn. Samura Kamara kam, i rid di spich. Dat na in dɛn bin want. Di sem pipul dɛn kɔl Maada Bio, e, mek i nɔ rizayn o, mek i nɔ rizayn. Mohamed Konneh kam di fɔlowin de ɛn rispɔnd, "I will not resign. Ɛn mi staf nɔ go rizayn. Di ilɛkshɔn go kɔntinyu." Jɔs fɔ lɛ APC bɔykɔt di ilɛkshɔn. Samura Kamara sidɔm. I yuz in wizdɔm. Gɔd yuz pipul arawnd am. I se, "Dadi, nɔ sidɔm o. Go to di ilɛkshɔn." Wi kɔmɔt ɛn dɛmɔnstret. Samura Kamara kam mit wi. E, una go na una os dɛm. Satide, lɛ wi kɔmɔt ɛn kam vot. Di pipul dɛn se, "Yɛs, nɔ prɔblɛm, Dadi, wi de go." Ɔlman go, wi kɔmɔt ɛn kam vot. Tide, where are we? Where are we today? Lɛ wi nɔ tinap ɛn de disiv pipul dɛm. Tide wi gɛt di mɔt fɔ tɔk se Maada Bio tif ilɛkshɔn. Tide wi gɛt di mɔt fɔ tɔk se Mohamed Konneh rig ilɛkshɔn. Tide wi gɛt di mɔt ɛn tɔk se APC win di ilɛkshɔn. Way mek wi gɛt da mɔt tide? Bikɔs di pipul ɔf Sierra Leone vot. If di APC nɔ bin kɔntribyut into di ilɛkshɔn, dɛn nɔ bin vot, nɔ bin patek, wi fɔ gɛt mɔt fɔ tɔk tide? Lɛk tide, Maada Bio de pan tink ɔf a Agenda 30 years kampen. Yu ɔndastand? Bɔt Gɔd yuz Samura Kamara. Wi fɛt ɔl dɛn tin dɛn. Dɛn kam, dɛn tif di ilɛkshɔn wit impunity. Rayt? Maada Bio kɔl Samura Kamara. Samura Kamara se, "A nɔ go de." Ernest Koroma beg Samura Kamara se, "Go de, go lisin." So dɛn twist am agens Samura Kamara. Dɛn wan go manipyulet dis man. Go na kɔt. Samura Kamara se, "A nɔ go na kɔt." Lɛ wi go fɔ dayalɔg. Samura Kamara draft ɛvritin bɔt dis dayalɔg. I se, "Oke, wi go fɔ dayalɔg, bɔt a go bring in di intanashɔnal kɔmyuniti, mek dɛn stɛp in." Maada Bio se, "Nɔ, wi go bring in pipul dɛm frɔm di Interreligious Council into the Peace Commission, dis, dat. Juldeh Jalloh go lid di kampen fɔ invɛstiget di ilɛkshɔn." Samura Kamara se, "Wach mi fes. Yu de si mi lɛk fulman? Yu de si mi lɛk Chernoh? Yu de si mi lɛk di ɔda wan dɛn we yu de wach, bring ɛn put insay katun?" I se, "Nɔ, nɔ, nɔ, nɔ. Wi nid fɔ kɔl di Commonwealth, ECOWAS, African Union, mek dɛn kam ɛn sidɔm into dis." Tide wi gɛt tripartite. Tripartite ɛnd ɔp wetin? I go na di United Nations Security Council, di highest decision making body in terms of security na di wɔl, fellow Sierra Leoneans. Di highest decision making body in terms of security na di wɔl. Na de dis tripartite go. I finish. Dɛn gi di mandate to ECOWAS se una go implimɛnt wetin de insay dis contentious issues, di disagreements. Today, where are we? Ɔl bikɔs Samura Kamara nɔ de kam tɔk. Una want di man nɔ de tɔk bikɔs i no usay i ol. Di wan we de pan tɔk, una wach am tide. Frɔm di 14th, we bin de ɛkspɛkt se ECOWAS de kam na di kɔntri di 15th. Frɔm di 14th we i rɔnawe, te naw i nɔ de na di kɔntri. A no se i go de te di UN summit dɔn. Rayt? Ɔl dɛn gem ya dɛn bin de ple am bikɔs dɛn nɔ want lɛ Samura Kamara go into di ilɛkshɔn. Dɛn gi Samura Kamara di kaw, dɛn dɛn ol di rop. Bɔt Gɔd yuz Samura Kamara, i jomp ɔl dɛn trap dɛn de. Today, where are we? Hey, fellow Sierra Leoneans, if wi nɔ gɛt success into dis fayt, una nɔ ɛva trɔst Mr. Salone. Rayt? Nɔto ɔltin wi de kam tɔk o. Bɔt usay di gem de so tide, lɛ i de de. Una aks unasɛf kwɛstyɔn, wetin fɔ gi rizin fɔ lɛ dis Lieutenant Kui, we kɔl insɛf Commander Kui, de kam atak di prɛsidɛnt ɔf ECOWAS, se i sɛn letter of directive. Jɔs imajin o, lɛta we dɛn sɛn frɔm ECOWAS to Maada Bio dayrɛkt. Wetin de insay da lɛta? Wetin de insay da lɛta? Wetin dɛn tɛl Maada Bio we mek as soon as Maada Bio risiv di lɛta, na in i rɔnawe kɔmɔt na di kɔntri? Na in Commander Kui kam pul vidio, de kam atak di prɛsidɛnt ɔf ECOWAS. Una nɔ de si natin kɔmin? Una nɔ de sɔspɛkt ɛnitin? Una nɔ de si ɛnitin fishy? Lɛ wi rilaks ɛn wet. Naw una si di wan ol kɔntri, ivin di minista dɛn, Maada Bio minista in ɔfis, ivin insay di State House, Maada Bio dɔn pul ɔlman, se ɔlman go fɛt. Ɔlman fɔ go fɛt. Naw una si ivin Alpha Kandeh ɔl de go fɛt. Ivin Jeneba Kaloko, dɛn ɔl de go fɛt naw. Jɔnalist dɛn we de wit am naw, dɛn ɔl de go fɛt naw. Ɔlman fɔ go tɔk. Naw yu si nɔto in wan gren o. Mɔni nɔ de fɔ ivin pe wokas dɛn. Di kɔntri stand stil. Una fil se na smɔl say Samura Kamara ol? Dɛn yuz hacksaw blade fɔ kɔt usay dis man ya so ol. Dɛn nɔ ebul kɔt. Dɛn ivin yuz shaving stick fɔ shev di usay i ol, fɔ shev am smɔl smɔl, te di tin slim. Dɛn dɛn yuz kɔtlas, i nɔ kɔt. Dɛn yus pawa sɔ fɔ kɔt usay Samura Kamara ol, i nɔ kɔt. Dɛn kin swop, nɔmɔ swop. Una fred, apa, una si we i lɔk mɔt. Una nɔ wɔri. We wi rich de, una go si wetin go apin. A dɔn tɛl Sierra Leoneans, di nɛks tɛm we wi go kɔmɔt na do, una fɔ jubilate. Rayt? Di nɛks tɛm we wi go kɔmɔt na do, na fɔ jubilate. Una rilaks. Ɔl kayn kɔnsat wi dɔn yɛri, ɔl kayn drama wi dɔn si. If Maada Bio no se yɛs, i de go away wit dis, lɛ i sidɔm na di kɔntri, lɛ i gɔvan in pipul dɛn. It's very simple. Bɔt tide, una no wɛn las Maada Bio kam kɔmishɔn sɔntin? Wɛn las i kam tɛl una wetin de go ɔn? Wɛn las una si wetin de apin na di gɔvmɛnt? Natin nɔ de go ɔn rayt naw. Natin nɔ de apin rayt naw bikɔs Samura dɔn ol Maada Bio in gɔvmɛnt, i dɔn stand stil. Us fɛt nɔ de we dɛn nɔ fɛt fɔ lɛ Gambia nɔ partake into dis? Fatima Bio yuz in ɔnda fɔ fɛt na Gambia. End of the day, Gambia dɔn apruv dɛn yon trup dɛn. Una nɔ wɔri, wi mɔs rich de. Rayt, fellow Sierra Leoneans, mek nɔbɔdi nɔ kam ɛn ful una. Tide, dɛn go na IMF. Natin dɛn nɔ gɛt, nɔ wogo, nɔ wanga. Kombo Kamara kɔl Juldeh Jalloh se, "Papa, una fɔ gi mi jɔb." Tide APC, una wach usay wi dɔn de. Juldeh mek am klia to am se, "Yu no wetin wi de go tru. Una ɛp wi lɛ wi sɔksid. If dɛn legitimize wi, yu go bi di fɔs pɔsin na mi list fɔ gi jɔb." So dis fɔ sho yu Kombo Kamara. Naw de yɛri Samura Kamara de pan kɔl Minkailu fɔ go beg am. Adebayor, lɛf fɔ big ful yusɛf. If Minkailu Mansaray wek ɔp na mɔnin, i si Samura Kamara in mis kɔl na in fon, I swear to God, i de drayv go na Malama fɔs. I kɔmɔt de, i go na Samura Kamara in os fɔ go chɛk. Se, "Ey, a si yu mis kɔl o, wetin apin?" A nɔ, yu tɔk to, bikɔs i de eager fɔ tɔk to Samura Kamara rayt naw. Rayt? Ɔl dis maynd gem we i de ple. Samura Kamara wan tɔk to Ernest Koroma. Samura Kamara wan tɔk to Chericoco. I de beg pipul dɛn fɔ tɔk to Chericoco. Di de we Chernor de yɛri in fon ring, i wach na Samura Kamara, i de rɔn fɔ go na Salon fɔ go rispɔnd to. I nɔ de ivin pik di kɔl o, bikɔs i go tek am se fon tɔk, di nɛtwɔk go distɔb am. I de rɔn go na Samura Kamara in os. This is how anxious dɛn de fɔ risiv kɔl frɔm Samura Kamara. Una aks di wan dɛn we de go to Samura Kamara, "Ey, wi gɛt mitin tide o." Dɛn dɔn kɔl am fɔ ol mitin. As soon as i gri, pom, dɛn put press release naw. Bɔt di man se natin. Lɛ wi sidɔm, lɛ wi wet. Wi nɔ no wetin de go ɔn. Lɛ wi ɔl sidɔm, lɛ wi wet. Nɔ, nɔ. Wi ɔl go sidɔm wet, fellow Sierra Leoneans. Lɛ wi sidɔm wet. Wi go si wetin go apin very soon. ECOWAS se the 15th to the 30th, dɛn go kam na di kɔntri. Lɛ wi sidɔm, lɛ wi wet. If there will be any extension, dɛn go kam ɛn tɛl wi bak. Bɔt wetin dɛn tɛl wi fɔs, dɛn se di det we dɛn gi wi is still stand. But there is nothing right now we de kɔmɔt frɔm ECOWAS. Lɛ a nɔ kam ɛn tɛl una, a no se maybe tumara domɔt go opin bak. Bɔt fɔ naw, a nɔ go gɛt ɛni infɔmeshɔn bikɔs da lɛta we dɛn rayt to Maada Bio, we Maada Bio lik am na di media to in bɔbɔ, dɔn mek ECOWAS dɔn vɛks rayt naw. So fɔ naw, infɔmeshɔn dɛn lɔk. A de tɛl una dis tide, rayt? Fɔ naw, infɔmeshɔn dɛn lɔk. So, bɔt wi no se bay Gɔd in pawa, di rayt tin go apin. Rayt? Mek nɔbɔdi nɔ ful una, mek nɔbɔdi nɔ kam ɛn disiv una. Ɔlman gɛt rayt fɔ kam tɔk in rɔbish, bɔt di trut, na in go las. So dɛn de aks kwɛstyɔn, ebo, bɔt if ilɛkshɔn dɔn dɔn, way mek Samura Kamara stil gɛt sikyɔriti dɛn? Na kwɛstyɔn na dat yu kam aks so. Na kwɛstyɔn yu kam aks so. Naw yu wan gi Maada Bio trɔbul, fɔ lɛ Maada Bio withdraw. Maada Bio, withdraw. Rayt? Withdraw yu sikyɔriti. If yu gɛt di pawa, go and withdraw. After us, you know what is coming. Bɔt yu, a nɔ nid fɔ ɛksplen natin to yu bikɔs yu no wetin de go ɔn rayt naw. Rayt, Maada Bio? Yu no wetin de go ɔn rayt naw. So, fellow Sierra Leoneans, a word for a wise, it's quite sufficient. Dis na mi mɛsej.